Hello, everyone. Can everybody hear me? 皆さん聞こえますか？ Hello, is it working? Can everybody hear me okay? どうでしょう？どうでしょう？ Is it working? いけてるかな？ We got it. 聞こえてますね。Yay! Oh, maybe not very good though. もしかしたらぐるってるかもしれない。I hope it's not. Let's see. ぐるってたら教えて。Let me know if it's like really laggy or something, okay? I'm trying to... Yeah, I did as much as I can, so... Huh? What the fuck was that? What just happened? Oh! Whoa, that scared me! Thank you, Pulpito Emperador, for redeeming Stretch. That was a very fast, quick one, but thank you for redeeming. Why do I hear all the sound now? Did you guys hear that? みんな今の聞こえた？聞こえてないよね。I think it was just me, huh, that heard it. Why am I hearing it now? What the heck? Weird. Oh, is it because of this? Maybe it's because of this setting. これのせいかな? You guys didn't hear it, huh? Okay, never mind. A Twitch alert audio went in, but as long as it's not on stream, that's okay. Yosh. Let me know if the stream is really laggy today, okay? もし配信めっちゃぐるってたら教えてください。ぐるってる可能性はあるかもしれないから。But yes. Hello, good morning, welcome. Sorry for being a little late. ちょっと遅くなってすみません。I was setting up stuff and it took a bit longer than expected. 準備してたんだけど思ってたより時間がかかってしまいました。Okay. Well, anyways, so another story time stream. 今週は朝活リスニングやっていきましょう。So, today's story. So we're going back to our traveling the US series. And we are going to Massachusetts. Does anyone know anything about Massachusetts? 今日は、定期的にやってるアメリカを旅行しようシリーズなんですが、今日はマサチューセッツ州行きます。マサチューセッツ州について知ってる人いますか？何か。Anyone know anything about Massachusetts? I only knew about MIT. That's all. But then when I Googled it, there's like Harvard and Boston, and it's a very historical place. Yeah, it's a place with lots of history. So I didn't realize that Massachusetts was that place. So. But that doesn't really mean I know anything about them. But yeah, if you like history, I think it's a really interesting place to go to. Yeah, American history. Yeah. Ohanapi, good morning, welcome. Or I guess not just, yeah, never mind. American history. Yeah. Good morning, welcome. マサチューセッツ大学、そう。マサチューセッツ大学があったり、ハーバードがあったり、あとボストンあるところですね。すごくアメリカの歴史的な場所です。なのでいろいろありますので、アメリカの歴史が好きな方はいいところだと思います。観光しに行くのには。Yeah. So, we will learn a little bit about Massachusetts today. Massachusetts. あんまり日本ではマサチューセッツについてなんかそんな、テレビとかで取り上げられたりするような感じのイメージはあんまりないですが。はい。やっていきましょうか。We are running low on like
interesting states to cover. No offense to anyone, but we are running out of states that are like very, very exciting. So we already did all the, the New York, the California, the Florida ones very early on. So yeah. もう結構ね、エクサイティングな州はね、最初の方にやってしまったのでね、ニューヨークだったり、フロリダだとか、カリフォルニアとか、そういうのはちょっと最初にやっちゃったのでね。でも、The US has 50 states. We have 50 nifty United States of the 13 original. まあ、とりあえず、We have 50 states. 50州もありますのでね、せっかく50州もあるんだったらね、メインのやつだけじゃなくても他のもやりましょうということで定期的にやっております。Alright, so if there are any new viewers here, any new English speaking viewers, feel free to stick around, but please don't write the answers in chat. This is a learning stream for my JP viewers, so hints are always appreciated, but please refrain from writing the answer. はい、朝活リスニングはできるだけ毎週月曜日の朝6時にやっている、リスニングを、上達させる配信です。ぜひね、お勉強したい方、1時間ちょっとぐらいしかないので見やすいと思いますので聞いててください。Alright, is everybody ready? 皆さん準備はできてますか？I'm sure there's something interesting. Yeah, of course, yeah. Every state is unique. It's just like not obvious, you know? Hi. And this starting today, I have been able to successfully multi-stream on YouTube and Twitch. It seems like both streams aren't too laggy. It seems like they're kind of okay, right? So, I do have the horizontal version over on Twitch. So if you prefer horizontal streams, you can move on over to Twitch right now. 今週からね、またね、Twitch のね、同時配信ができるようになりましたので、今んとこなんとかいけてるようには、って言ってる間に、なんかちょっと YouTube の方がバグってるように見えますね。大丈夫かな？Like, as I said that, I feel like the YouTube side started getting laggy. 言い始めた途端にぐるり始めちゃったかな？あらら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 。どうでしょう？言った途端にぐるり始めた？嫌だな。Is it very laggy? Is it like laggy? Is it like so laggy that it's hard to watch? Maybe it could be my internet. Like the setup this is the best I can do, but it could be my internet not being able to keep it up. How is it? Should I stop Twitch? Because I could just stop Twitch. 結構見づらい。どうだろう。YouTube めちゃくちゃ狂ってます。Oh no! Okay, well then, never mind then. I guess I have to figure out my internet issue then. Let's see if I can stop you, Twitch. Okay, the YouTube stream might stop a second, but I will be right back if it does. 一回 Twitch 止めるわ。Twitch 止めるけども、YouTube も一緒に止まっちゃう可能性があるけど、ちゃんと戻るので待っててください。One second, okay? Oh, is it still streaming on YouTube? Is it working? How's it? Oh, it is! What the heck? Oh, no, it's not. Oh, it's not. Okay. Eh? What the heck? Hold up. Oh, so it is? It is working? Huh? I am so confused. Are we still live? We are still live. We are still live, huh? みんな聞こえるね、まだ YouTube. Twitch side stopped. So okay, so this is how this works, okay?
なるほど。どうでしょう？ Is it still laggy though? まだぐるってる？ぐるり感は良さそう？ぐるり感は良さそうかな。OK。じゃあこれでやっていくか。ちょっとひどくなったら教えて。Let me know if it gets really bad. It shouldn't be bad because I did turn off Twitch. Twitch の方消したからそんなに悪いはず。マシになったはず。It should be better. Okay. Well then let's do it this way then. じゃあこれでやりますか。じゃあこれいらんな。Well, let me close all the tabs as much as possible so I can let my PC, maybe it could be a PC thing, you know? Might not be. よいしょ。Close. Chat. Oh, I can't do that. よし。じゃあこれでやってきますか。安定したかも。よかった。OK。じゃあやりましょう。Alright, sorry for the tech issues. I think it's, in the end, I think it's just my internet. 最終的には結局はやっぱりのぴのネットの問題かもしれんね。あ、これ消すの忘れてんじゃん。OK. I don't know if that makes a difference, but OK. じゃあ、we are gonna read about me in Massachusetts. Is everybody ready? 皆さん準備いいですか？じゃあこれを変えましてと。じゃあ始めましょう。Let's start. OK. Nopi was not a regular student. She was a young witch from a far-away village in the mountains. Her hair was long. Ah! No! Iku-chan! Good morning! Welcome! おはようございます。すごい朝早起き。I was just about to read our story for today. So yes. ぜひゆっくりしてってくださいな。Okay. Sorry, I got distracted. Let me restart. もう一回、最初の1行しくらいしか出ないからもう一回始めます。Restart. So, I'm a student, by the way, in the story. 今回はのぴは生徒です。ちなみに。生徒っていう設定のお話になっております。Okay. No worries, Iku. Thank you for stopping by. Thank you for coming. 来てくれてありがとう。Okay. じゃあ、行きます。And Nopi was not a regular student. She was a young witch from a faraway village in the mountains. Her hair was long and blonde, and her eyes were bright like stars. Nopi flew all the way to Massachusetts to study at a school called MIT. It stands for Massachusetts Institute of Technology. At MIT, Nopi didn't study just math or science. She studied magic. There was a secret part of the school just for young witches and wizards. It was under the big round dome. In the magic lab, Nopi mixed potions, read spell books, and practiced flying spells. She even built a robot cat that could float in the air and follow her around. She liked using both magic and science together. On the weekends, Nopi explored new places in Massachusetts. One day, she visited Harvard University. It was close to MIT. The buildings were big and ancient, and there were lots of trees. She walked around the yard and looked at the statue of John Harvard. She took a picture to show her friends back home. Another weekend, Nopi went to Salem. A long time ago, people there were terrified of witches. Nopi went to the witch house,
a black house with small windows and old wood. She learned about the witch trials and felt a little sad, but she was glad things had changed. Now she could study magic without fear. Nopi also tried new food. She ate clam chowder, a warm soup with clams and potatoes. She liked it a lot. She also had a lobster roll with buttery lobster inside a soft bun. For dessert, she tried a slice of Boston cream pie. She also went on a duck boat tour in Boston. It was a bus that could drive on the street and float in the water. She saw boats, tall buildings, and bridges. She smiled the whole time. At night, Nopi sat on the steps at MIT. Her robot cat curled up beside her. She looked up at the stars. She missed her home sometimes, but she was happy. She was learning magic, meeting new people, and having big adventures in Massachusetts. The end. Well, today's story was kind of all over the place. But, anyways, 終わりです。どうでしょう？聞き取れましたか？ Are you guys able to pick up some words and sentences and understand what was going on? 何が起きてたか聞き取れたかな？なんか割とシンプルだったかな、今日の構成もね。I think the flow of today's story should have been pretty simple. I'm kind of having a little bit of a hard time recently on like the balance of the level of grammar and vocabulary, so it's kind of like unstable right now, but it's okay. It's okay. Anyways, じゃあ2回目通しでもうちょっと早く読んでいきましょう。I'm gonna read a second time a little bit faster, okay? So if you missed anything, now's your chance to listen. さっきね、1回目がね、聞き取れなかったら、もう1回ちょっと聞いて、よく聞いて、どんな感じのが意味かなみたいなの当ててください。じゃあいきますね。Nopi was not a regular student. She was a young witch from a faraway village in the mountains. Her hair was long and blonde, and her eyes were bright like stars. Nopi flew all the way to Massachusetts to study at a school called MIT. It stands for Massachusetts Institute of Technology. At MIT, Nopi didn't study just math or science. She studied magic. There was a secret part of the school just for young witches and wizards. It was under the big round dome. In the magic lab, Nopi mixed potions, read spell books, and practiced flying spells. She even built a robot cat that could float in the air and follow her around. She liked using both magic and science together. On the weekends, Nopi explored new places in Massachusetts. One day, she visited Harvard University. It was close to MIT. The buildings were big and ancient, and there were lots of trees. She walked around the yard and looked at the statue of John Harvard. She took a picture to show her friends back home. Another weekend, Nopi went to Salem. A long time ago, people there were terrified of witches. Nopi went to the witch house, a black house with small windows and old wood. She learned about the witch trials and felt a little sad, but she was glad things had changed. Now she could study magic without fear. Nopi also tried new food. She ate clam chowder, a warm soup with clams and potatoes. She liked it a lot. She also had a lobster roll with buttery lobster inside a soft bun. For dessert, she tried a slice of Boston cream pie. She also went on a duck boat tour in Boston. It was a bus that could drive on the street and float in the water. She saw boats, tall buildings, and bridges. She smiled the whole time. At night, Nopi sat on the steps at MIT. Her robot cat curled up beside her. She looked up at the stars. She missed her home sometimes, but she was happy. She was learning magic, meeting new people, and having big adventures in Massachusetts. The end. Oshimai. You're always eating something. You know, like each
place has like their own unique food, right? So I feel like, and most people usually like food. So, and I like food too. So you gotta add it, you know. ということで、2回目の投資読みました。どうでしたか？聞き取れたかな？ I hope you guys were able to understand most of the story. 構成はそんなに複雑だったはずではないから、その流れに振り落とされてない限りはいけたはずです。はい。じゃあちょっと復習していきましょう。Let's go over the、story. Let's just go over like what the major points of what happened. 何が起きたかね、メインのところの復習していきましょう。Yes, MIT 魔法科です。Yes. You know, you guys didn't. I know you guys didn't know, but I actually studied my magic at MIT. 実はそう、のぴ魔法は MIT でお勉強させていただいたんですよ。優秀な魔女ですから。はい。ということで、マジかよ。わかりました。わかりましたか、いくちゃん。じゃあ、MIT にね、魔法を勉強しました。So I studied magic at MIT. But let's start, let's go over like what I did at Massachusetts. マサチューセッツ州でしたこと。一番最初に MIT の外で outside of MIT, what was the first place I went to in Massachusetts? マサチューセッツ州でやったこと、 MIT の以外に一番最初に行った場所、覚えてる人いますか？ Does anyone remember? インド魔法失敗してテラメタル学園に来たもんよ。そう。違うよ。それはのぴは学生の頃を勉強したからさ。ここ MIT でね。So, I went to visit somewhere. Where did I visit? 一番最初に、ちょっと見に行った場所はどこでしたでしょうか？ This is another very famous place, right? I think a lot of people know the name, right? すごく有名な場所なはずですよね。日本の人でも聞いたことあるはずですが、どこでしょうか？ Any guesses? どうでしょう？ I hope the stream's not getting laggy. 配信ラグってないといいんだけど。大丈夫か？大丈夫そうですね。OK。おはのぴです。Good morning, welcome, welcome. 今ね、お話の復習しております。今日マサチューセッツに行ったお話見ました。Oh, it hasn't been laggy? Okay, good. So I guess my internet just couldn't handle Twitch and YouTube together. No guesses? わかんなかった。聞き取れなかったかな？どうだろう？一箇所目行った場所、学校ですよ。We went to another school. もう一つ違う学校に行ったんだけど、聞き取れたかな？どうだろう？じゃあ、答えが出なかったら言おうかな。We went to another very prestigious school, but all I did was go to their garden and like looked at all their buildings and was like, there's so many trees, and then I looked at a statue and took a picture, and that's all. So dumb. ハーバード大学、そうです。ありがとうございます。ハーバード大学にちょっとね、お邪魔させていただきました。大したことはしてませんがね。ちょっと、わー big buildings 大きな建物って言ったり、わー so many trees 木がいっぱいって言ったり、
And then we took a picture with the statue of John Harvard. ジョン・ハーバードさんのね、銅像と写真撮って帰りました。ちょっとすごくバカなすごい頭がいい場所ですごいバカな行動、ちょっとアホな行動をとっておりますね。Okay, and then, so after Harvard, then, where did we go? ハーバードの次に行った場所。わかる人いるかな、ここは。名前はわからな、聞き取れなかったとしても、どんな場所だったか。Even if you weren't able to remember the name of the place, do you remember, like, what kind of place it was?You could have at least taken material for your shorts. True, that's true. Yeah, why didn't I do that? So this place, I have a little connection to, right? But a little bit sad, right? I feel like I'd be scared to go there, actually. I feel like I would sense negative aura from that place. Butのびにちょっと、つながりというか、接点があるような場所でしたね。ちょっとなんか負のオーラがしそうな場所かな。Any guesses? 当てられる人いるかな。It's a house. It's a house. But what kind of house?I think we said it's a black house. The visual for it's a black house with small windows and old wood. So it's an old building, but a black house, which is kind of rare. I feel like you don't see black houses. ちょっと古い建物でお家ですね。お家みたいな感じ。でも真っ黒なお家らしいです。珍しいよね。真っ黒なお家あんまりないから。So, okay, I'm gonna say the answer and then 答え言おうかな。So the answer was we went to the witch house in Salem. I hope I'm pronouncing that right. Witch house in Salem. サレムっていう場所にある、魔女の家って呼ばれてる場所ですね。に行きました。So there, people were scared of witches.back in the day, and they had witch trials and stuff, you know. I'm sure you guys read it in textbooks at one point. Or I don't know, I wonder if Japanese textbooks talk about it. But 昔の人はね、魔女が怖かったからね、魔女裁判とか魔女狩りとかね、日本の教科書とかでも出てきたりすると思うんだけど、そういうのが行われてたお家の場所ですね。So yes, we went to visit that. Nopi's great botch. Yeah, my great grandmother maybe was there. I hope not, but maybe, yeah. And then we went to go eat some food. What kind of food did we eat? したご飯食べに来ました。どんなご飯食べたでしょうか？日本語だとセイラウ魔女裁判。あ、そうなんだ。ありがとうございます。日本でもやっぱ有名ってことかな？それとも日本の教科書とかそういう歴史の授業に出てきたりするってことかな。授業によるのかな。But we ate one of my favorite food. We had like a kind of like a soup, and then we had like the main food, and then we had dessert too. So any of the food that we ate? Boston cream pie. Yes, Boston cream pie. Yeah, I've never had a Boston cream pie actually. Is it popular in Japan? 日本でボストンクリームパイとかって有名とかだったりするのかな？有名とか食べられたりするのかな？のぴ食べたことないんだよね。I've never had one. So for those of you who don't know what a Boston cream pie is, it's a cream pie. It's a cake with a cream filling, and then it has like a chocolate coating on like top, I think. 知らない人に説明すると、こうスポンジの間にクリームが挟んであって、その上からチョコレートがかかってるようなケーキですね。パイって名前だけどケーキです。Yeah. So I guess if you like like cream and chocolate, it'd be definitely something you would like, huh?
カスタードか。クリームはなんかカスタード寄りのクリームっぽいですね。Looks like more of like a custard cream too. The cream that's inside. Looks good. Yeah. Oh, we did eat clam chowder though. We did have clam chowder. Don't delete the comment. No need to delete your comment. 全然コメント消さなくても合ってますよ。クラムチャウダーも食べました。We also had clam chowder, one of my favorite soup. のぴが一番好きなスープ、クラムチャウダーですね。And we also had one more food. Something a little fancy. Was anyone able to pick that up? もう一個メインディッシュ的なもので食べてた。ちょっとお高そうなものを食べてたんだけど、聞き取れた人いるかな？ It's probably pricey. I don't think it's cheap. Unless, I don't know. I've never had it. I've never had this before. I've had several chances to try it, but I think it was too expensive, so I never had it. 多分高くてのびは食べたことないんだよね。食べる機会はあったけども、なんかちょっとお値段がね、まあまああるので。But I do want to eat one day. Sounds very good. Cause I like crab and stuff, you know. Welcome. Clam chowder 合ってたよ。Yeah. We had 3 types of food. The clam chowder, the Boston cream pie, and then one more dish. 3種類食べ物を食べたからね。ボストンクリームパイとクラムチャウダーともう一個最後の聞い取れた人いるかな？ So the answer was lobster roll. 答えはロブスターロールっていう It's like a sandwich kind of. It's in like one of those hot dog buns and you put like lobster mixed with butter or something? I think. なんかホットドッグのバンズみたいな中にロブスターがなんかバターで和えてあるものが詰まってる感じかな。まあだからロブスターってそんなに安くはないじゃん。バターじゃないのかな。なんか何で混ぜてんだろう。マヨネーズとかかな。バターかな。バターだ。バターとかレモンジュースとか塩コショウです。割とシンプルですね、味付けね。The seasoning is pretty simple. Like butter, lemon juice, salt, and pepper. Simple but very yummy. Yeah, because the lobster itself is probably very tasty. So we had those 3. その3つ食べました。Okay. And then, so after we ate a lot. 食べ物聞き取れたはずなのに忘れちゃった。いっぱいね、覚えることがあったからね、きっとね、忘れちゃったね。There's all you can eat lobster in Vegas. Oh my god. Sounds very expensive. We rode something. It was very interesting, I think. Ohanabi, good morning, welcome. We rode something transportation like, but it's a little bit different from your normal thing. Was anyone able to pick up what it was? 最後になんか乗り物に乗ったんだけど、ちょっと変わった乗り物でした。わかる人いるかな？普通の一般的な乗り物とちょっと違う。It could do 2 things that actually. Right? It could do 2 things that normal things can do. That's a really bad description. Ohanabi, good morning, welcome. 本当は2種類分けて乗り物それぞれ単体でできるけど、その2つができることを合体した乗り物になりました。What was it? What was it? Or what did it do? What can it do? Good morning, welcome. It's called the duck something. Duck. アヒルなんとかっていう名前の乗り物です。So what can ducks do, I guess? Oh, that's a hint. Right? Can ducks fly? おはようございます。Good morning, welcome. Can ducks
fly, by the way. アヒルって飛べる？そういえば。Oh, they can fly. Oh. Oh, they can fly. 飛べるんだ、アヒルって。で、ダメじゃん。で、ダメやん。飛べるって書いてあるよ、アヒル。まあ、種類によるかもしれないけど。Maybe it depends on the type. 飛べるって書いてあるよ。何？日本のアヒルは飛べないの？Do Japanese ducks like can they not fly? Ah, the white ducks. 白いアヒルか。白いアヒルは飛べないのか。なるほどね。じゃあ白いアヒルができることがこの乗り物はできます。答えは So the answer is a duck boat. A duck boat. So this vehicle, it's a bus on land, but it can also float in the water. Very cool. Probably feels weird. この乗り物、ダックボートって名前ですね。普通にバスなんだけど、水の中に浮けるバスらしいです。だからまあ船みたいなんですね。バス兼船。ダックボート。Good morning, welcome, welcome. It doesn't fly, or ducks fly, but not this one. This duck boat can only drive on land and float on water. So I rode a duck boat. Yes. And then we just ended the day with the happy ending, and that's all. 最後は、いつもね、ハッピーエンドで終わったって感じですね。はい、ということで、いっぱい今北さん増えましたね。今日はマサチューセッツ州についてのお話読みました。Alright. そう、水陸両用バス。それ。日本にもあるよね、きっとね。Anyways, alright, let's do our 3 words for today then. じゃあ今日の3つの言葉やっていきましょうか。Our first word for today is... Oh yeah, we did have a RoboKitty. Yeah, I got a RoboKitty this time. I always usually have some kind of pet, like a cat or a bird of some type. But this time we got a RoboKitty. Yeah, ChatGPT usually likes to give me pets. そう、基本チャット GPT はね、なんかのびが魔女だからいつもなんか魔女が持ってそうなペットをねすごい与えがちなんだよ。だから猫とかなんかの鳥の種類とかだいたいカラスだけど、今回はね初めての MIT の生徒だから because I'm a student at MIT it gave me a RoboCat ロボット猫くれた今回はロボット猫をもらいましたね。まあということで The first word for today is ancient. Ancient. I feel like this word has come up in the past, but we never actually did it as the word for today, for the word of like the day. So, yes. この言葉意外と今までのお話に出てたと思うんだよ、何回か。でもその今日の言葉みたいな感じで選ばなかったので選びました。So, ancient. I will read the sentence, so please guess what it means. どういう意味か考えてみてください。So we're at Harvard. ここハーバード大学にいる時の文章ですね。The buildings were big and ancient, and there were lots of trees. The buildings were big and ancient. Big and ancient. So we're talking about the buildings at Harvard. So what do you think ancient means? 早い! 古い! Very good. 早かったね. That was quick. Yes. So ancient means 昔のとか古代のとかあと古来のとか古くからの旧式のとかそういう感じの意味ですね。Yes. So when anything is very old and has like history, I feel like is when you would use it. あれなんか見てるみんななんかばらついてね。なんか見てるみんなばらついてない。一回もしかしたらちょっと開け直した方が良いかもしれない。
I feel like some people are like watching at different times. But I don't have DVR on. Why is that happening? なんか入り直すとかいいかもしんねえみんな。なんかいまだに猫の話する人一回入り直した方がいいかもしんねえ。猫のくだりまだ見てる人一回入り直した方がいいかも。Why is there like a weird lag? あ、それでのぴが途中で猫の話したからそういうこと？Anyways, okay, but yes, so ancient ですね。今日の一つ目の言葉 ancient は昔のとかそういう、歴史があるようなものに特にね使ったりします。So you can say like, you can also say like なんかすっげえなんだろう年齢がいってる人のこととかをちょっとなんかYou can say like, oh you're ancient. I don't know, is that kind of like mean? なんか you're ancient あなたすごい古代の人ねみたいなっていう言い方も全然使えますけどちょっとなんだろうディスってるかもしれないからだいたい物に対して言った方が間違いないですね。人に使うのはちょっと、難しいかもしれない。ニュアンスとかもあるからね。今 ancient にはそういう使い方はちょっと間違ってるかもしれない。ancient はその年齢とかみたいな感じだから今 ancient にいますとか言わないかな。例えばなんかI'm in an ancient building, I guess you can say. 私は今古い建物の中にいますとかだったら使ってもいいと思うけど時間ではないからね。昔のものとか古代のものとか何々のものに対して使う時の方が多いかな。人にも全然使っても大丈夫ではあるけどとかそれともwhat else? How else can we use it? Ancient. How else can we use ancient? 人に使うときは a loader みたいな意味合い。loader ってなんだ？なんかスペル間違ってるかもしれない。なんだろうなそれ。ancient though, like what else are there ways? I can say like I feel like it's just easier to use it like as in like this building was built in ancient times or like this is a very ancient building とかね。この建物はすごい昔に作られたんですよとかこの建物はすごく古いですとかそういう使い方のが一番安全だし使いやすいかなと思います。で全然使う状況は、ビジネスの時に使っても全然問題ありません。これはカジュアルでもビジネスでもどっちでもよく使えます多分。ビジネスはそういう話をする業界じゃないと使わないかもしれないけど全然日常会話とかでも出てくる言葉です。I feel like people use this on a daily basis too. Ancient civilization. Yeah, ancient civilization. What would that be in Japanese? Let's see. Ancient civilization. 古代文明。そう。Ancient civilization は古代文明とか。ファンタジー小説でとりあえず出てくる言葉 ancient。日本語でも出てきたりする？英語のお話は確かによく出てきたりするかもしれない。Yes。知っといて結構いい言葉ではあると思うのでぜひ使ってみてください。Alright, then next word.
is terrified. I think this is a fairly more commonly used or learned word in Japan. この言葉は結構割と日本でなんか使ったり学んだりする言葉なんではないかなって思ったりするんですが、じゃあ文章を見ますね。terrified、これは魔女の家に行った時のお話、文章ですね。A long time ago, people there were terrified of witches. Terrified of witches. So, a long time ago, people were terrified of witches. 昔の人が魔女に対してどう思っていたか。terrified. Hello, のぴ先生。Massachusetts. Yeah, Massachusetts. I guess it's kind of a little bit of a harder word to pronounce. It's also a harder word to spell because it's long and there's like double S and double T's. Lots of S's in this word too. 恐れてた very good. Yes. 恐れた、怖がった、怯えたとかそういう意味ですね。terrified とか terrified もう怖いのちょっとレベル上ぐらいのような感じの意味ですね。So, back in the day, people were terrified of witches, so that's why they had witch trials or witch hunts and all that, right? 昔の人は魔女が怖かったから魔女裁判とか魔女狩りとかあったりしたんだよね。ということで terrified. So this, you can use it anytime when you are terrified of something. 何かがすごく怖い時に全然使えます。これは、scary ばっかりを使うんじゃなくて scary よりちょっとレベルアップした言い方っていう風に覚えてもらってもいいと思います。It's 恐れるとか怯えると or something like that. Yeah. It's also, you could say kawaii too, but kawaii is more like scared, like the level of like the level in vocabulary. So kawaii is like scared or scary, and then terrify is like 恐れる or 怯えるとか。だからなんか文章を書いてる時とかそう scary って使ってもいいけどなんかね、何回も同じ言葉使ってたら良くない時もあるじゃん。だから scary じゃなくて違う言い方あるかなって時に terrify とか使えたらちょっとレベルアップすると思います。はい。So I would say like I am terrified of horror movies. I am terrified of horror movies. Or you can say あとなんだろうな。I was terrified of the outcome of something. Outcome of no, that's not a good sentence. You could just say like怖い映画そう I am terrified of horror movies. Or you can say, oh, the ending was terrifying. 映画のエンディングがめちゃくちゃ怖かったとか。So yes, I think it's pretty simple to use though. 結構使いやすい言葉ではあると思います。Scary よりちょっとレベルアップしてるけども使いやすいと思うので、ぜひ Scary ばっかりじゃなくて Terrified とか使ってみてください。Lastly, のびはどんなホラー映画でも怖いから見たことないもんホラー映画。I've never watched a horror movie before, so I've only done horror games. Not to be confused with terrific. That's true. The spelling is a little bit similar. 確かにスペルがちょっと似てる terrific と全然違うのでね。terrific は、最高とかめっちゃいいとかっていう意味だから。terrify と terrific まあ発音も違うけどスペルがすごく似てますね。The pronunciation is different, but the spelling is pretty similar, so be careful on that. Yeah. Is there a difference between scary and horror in Japanese? Well, horror is horror, right? So we basically took the English word horror
and like horror in Japanese is only mainly used for like the horror genre for like media. I don't think people really use the word horror like we would use in regular sentences. They only use it for like horror genres, like horror movies, horror games, horror books. Right? Scary movie watch along? No! Anyways, はい。ということで、最後の言葉ですね。Last word for today is trial. Trial. This one should be fairly easy to figure out. I'll read the sentence. じゃあ文章読みますね。これもさっきの魔女の家の文章からですね。She learned about the witch trials and felt a little sad, but she was glad things had changed. So she learned about the witch trials. Witch trials. So what is trial? 魔女の家に行った時の文章なので、この witch trial が分かれば trial の意味が分かるはずです。So, witch trial. This is something that happened. They would, they would have this and decide whether that person is a witch or not, maybe? Right. これを、行って、その人が魔女か魔女じゃないかをなんかこう決めるみたいなことをしたりするのかな。それかなんか悪いことやったかやってないかを決めたりするのかな。お試し、お試しっていう意味でもあります。でも今回はちょっと違います。お試しっていう意味でも使えるけど、今回はちょっと違う意味で使ってます。トライアルスーパーの名前、そうなの？初めて知った。そうなんだ。あんまり日本のスーパー知らん。お試し、まあやってることはちょっと似てんのかな。結構堅苦しいデッキ行事かな、これはちょっとね。trial やお試しもいい、全然同じスペルだし、なんだ違う意味として使えるけど witch trial を違います。そう、魔女狩りとかしてたような場所に行った話なので Very good! 裁判、そうですそうです、裁判です。そう、魔女狩りとか魔女裁判とかねやってたと思うんですよ。それの裁判です。そう、今回は裁判っていう意味で使ったけど、さっきねコメントで書いてくれてたように、お試しとか試験とかっていう意味にも使えます。なのでこれはもうスペルも全く同じです。これの違い、見分け方はもう本当にその文章を読んで、この時は裁判っていう意味だと、この時はお試しっていう意味だとかっていう風にこう見分けるしかないですね。魔女狩りとか、魔女の家の話とかをしてたので、これは魔女のお試しの話ではないな、魔女裁判ですねっていうのをこう見分けるしかないですね。はい。そう、裁判、yes. So trial can be like a dance class trial. That could be a trial too. But this one is a witch trial. So it's to figure out if they are a witch or not, and then to burn them to death and whatever. But you just have to read the sentence, read the rest of the sentence before and after, and figure out which trial it is, because the spelling is exactly the same. Clinical trials, yeah, things like that. そう、だからダンスクラスのお試し、dance class trial と witch trial は全然意味違うけどスペルは全く同じなので、これはもう本当にその文章と前と後の文章を読んでどっちかを考えて当てるしかないです。普通に裁判、本当に日常的に聞く裁判をする、なんか何々容疑者のための裁判をするみたいな感じの時の裁判として全然使ったりするから、そう、court もそうだけど trial も全然使うので、それの使い分けはあるのかな。ちょっとあんまりそういうの詳しくないからあれなんだけど、どっちも使われるのでこれは知っといていいと思います。
I guess court, like you could say like going to court, going to trial. Actually, you say both, huh? How is court and trial used differently? I have no idea. I don't know anything about like those stuff. I never played Phoenix Wright or anything, so I don't know. But let's see if there's a difference. 違いあんのかな? 見てみようか. Trial versus court. まあなんか法律的なそういう分野で違いはあるような感じはありますが、ちょっとのびあんまり知らなさすぎてそういうのわからないな。でも別に一般的な人だったらどっち使っても間違ってないと思う。Wait, hold on. A court is an institution where legal disputes are heard and resolved. A trial is a specific legal process within the court where evidence is examined to determine guilt or innocence. Court はThis is too complicated for me. I don't know anything about laws or whatever. Court は法廷とか裁判所とからしいです。で、trial は裁判の方ですね。そういうちょっとちっちゃい違いありますね。court は裁判所とか裁判、法廷とか、あとは貴族のなんか王室とか宮廷とかも使ったりするんだけど、trial はその審理とかですね。そういう若干違いはあります。そういうの興味ある方はね、そういうちょっとした違いがあるので気をつけてください。But trial you can use in any situation. This is, it won't be like bad or rude to use it in any situation. Trial 別にね、どんな状況で使っても大丈夫です。なんかancient みたいにね、その年齢に対して言ったら良くないみたいなそういう感じは大してないので、いつでも使って OK です。はい。Alright. So, those were the 3 words for today. Ancient. なんだっけ? Terrify and trial. These are the 3 words for today. Yeah, I know Phoenix Wright is a really popular game, so I am interested, but I know it's probably also a really long game, so. 橋みたいな。スペルが同じだからね。そういう言葉いっぱいあるじゃん、日本語もね。だから英語もありますということですね。はい。So, any questions? It's starting to get hard to choose words because each word by itself, I know you guys already know. I think it's just when it's combined is when you guys have difficulty. So I need to keep the words or the sentences short, but the words a little bit, like level it up, but I'm running out of words. Anyways, good evening, welcome. 何かね、質問などあれば今のうちに書いてください。ちょっとね、最近ね、その単語をね、選ぶのがちょっと難しくて、みんな一個一個単体の言葉はわかるんだろうなと思うんだけど、多分難しいのがね、くっついた時に理解するのと、聞き取りもまた難しいと思うんだけど、一個一個の単語はそんなにね、難しいものは使ってないんだよ。その文章後から読んで確認してみたらわかると思うんだけど、だから言葉選びがね、ちょっと最近難しくなっているんですが、そこのバランスがね、調整が若干むずいという。Let's see. What should I do for today's keyword? 今日のキーワードどうしようかな。Trial. We're just gonna have a bunch of trial in chat. 物騒な。Let's see. Today's I could have MIT. Just a bunch of MITs in chat. Everyone, let's go to MIT. Massachusetts is impressive. They have MIT and Harvard. Like, those are like
one of the top schools in the country, and I also feel like even people in Japan recognize the names. They have both of those in one state. Very impressive. 調べてたら terrific も恐ろしいって意味があると出てきて混乱しております。terrific ある？ちょっと待ってね。terrific すごいひどい大変な素晴らしい。ああ、なるほど、確かにね。でもこれは恐ろしいっていう意味でね、そんなに使う人いないよ、多分。まず分かりにくくなっちゃうから。でも例えばterrific extreme let's seeなんだろうな、どれだろう、どういう時に使ってるかな。なんかそういう時は多分悪い意味を強調する感じで言うわけだから分かりやすいと思う。terrific 単体で悪い意味でそんなに使わないと思う。なんか例えばなんだろうな、なんか恐ろしく素晴らしいみたいな感じあるじゃん。なんかヴィランがさ言いそうなセリフ、ヴィランとかはなんか使ったりする気がする。でも一般的な会話ではそんなに使わないと思うから、そんなに心配しなくて大丈夫だと思います。おはなぴ welcome welcome. Did you really study there? Of course I did. Of course I did. Hello, welcome welcome. Let's do MIT, I guess. おはのぴです。Good morning, welcome welcome. All right. Let's just do MIT for today then. で、今日のキーワード MIT にしましょうか。So, if you would like to be roll called, please put MIT in the chat. お名前呼びしていくので、よかったら MIT って入れてもらったら一人ずつお名前呼びたいと思います。Google says terrific meaning terrifying in the past, but it has changed its meaning in this last century for some reason. Oh, really? Oh, really? なんかね、terrific がその恐ろしいとかっていうのを言ってたじゃん。なんか言葉ってやっぱりなんだ、年が変わる、世代によって意味変わるじゃん。そういうのでちょっと変わってるっていうのもあるらしい。だから今のね世代はそんなにね恐ろしいっていう意味で terrific は本当に使わないと思うので、そんなに気にしなくていいと思います。使う人はもちろんいるかもしれないけどいないと思うので、大体基本的にはいないので大丈夫だと思います。はい。Alright, thank you for all the MITs. Wow, we have such a very high level people in chat. Everyone is aiming for MIT. Wow. すごい優秀なコメント欄ですね。皆さん MIT を目指しておりまして、すごい素晴らしい、素敵です。ということで名前を呼びます。Okay. Mir, thank you for coming. Taku-chan, thank you for coming. Alexander, thank you for coming. Tachibana Higan, thank you for coming. Takahashi, thank you for coming. Haru, thank you for coming. Rat, thank you for coming. やいやいさんママありがとうございます。Thank you. タルシバ Thank you for coming. 鬼神 Thank you for coming. トキ Thank you for coming. アスのサク Thank you for coming. 流行語っていうよりもさ、なんか日本もなんかあるじゃん、きっと。ちょっとあんまり例で思いつかないけど、なんかこうなんだ、時の流れによって意味が変わってく言葉ってたくさんあるじゃん、きっと。そういう感じだと思うよ。Ichie, thank you for coming as well. Yes. MIT means Massachusetts Institute of Technology. I don't know if a lot of people in Japan knew that MIT is from Massachusetts.
みんなMIT がマサチューセッツ大学マサチューセッツなんだっけ、あ、日本語訳読むの忘れてんじゃん。そういえばなんか忘れてんなと思ったらマサチューセッツ工科大学って知ってた？ I forgot to read the Japanese translation. I knew I was forgetting something. でちょっと軽く日本語訳読むわ、今から。糸お菓子とか。いやでもそれはさ、もう完全に今の人使わないじゃん。なんか今も使われてるけど、意味が昔と今でちょっと変わった言葉ってないかな。ちょっとその間に日本語読みますね。I'm gonna read the Japanese translation real quick. I forgot. ノピは普通の学生ではありませんでした。彼女は遠くの山村から来た若い魔女でした。髪は長くて金色で、目は星のように輝いていました。ノピはマサチューセッツ州まで飛んで MIT という学校で勉強しました。MIT はマサチューセッツ工科大学のことです。MIT ではノピは数学や科学だけではなく魔法も学びました。若い魔女や魔法使いのための秘密の場所が学校にありました。それは大きな丸いドームの下にありました。魔法の実験室でノピは薬を混ぜ、呪文の本を読み、空を飛ぶ魔法の練習をしました。空中に浮かび彼女の後をついてくるロボット猫も作りました。彼女は魔法と科学の両方を使うのが好きでした。山村っていうのは山村。ありがとう。週末にはノピはなんで日本語になるとめっちゃ言いにくいんだろう。マサチューセッツの新しい場所を探検しました。ある日彼女は MIT の近くにあるハーバード大学を訪れました。建物は大きくて古く、これancientですね、古くたくさんの木がありました。彼女は中庭を歩き、ジョン・ハーバードの像を見ました。写真を撮って故郷の友達に見せました。別の週末には、セーラムに行きました。昔そこでは人々が魔女を恐れていました。これはterrified ですね、恐れて。ノピは魔女の家に行きました。黒い家で小さな窓と古い木でできていました。彼女は魔女裁判について学び、少し悲しくなりましたが、今は状況が変わったことを嬉しく思いました。魔女裁判の裁判、これ trial ですね。今では恐れず魔法を学べるのです。ノピは新しい食べ物も試しました。クラムチャウダーというアサリとジャガイモの入った温かいスープを食べ、とても気に入りました。バターの効いたロブスターロールも食べました。デザートにはボストンクリームパイの一切れを試しました。またボストンのダックボートツアーにも参加しました。陸も水上も走れるバスでした。彼女は船や高い建物の橋を見てずっと笑顔でした。夜になるとノピは MIT の階段に座りました。MIT の階段、変なの。ロボット猫が彼女のそばで丸くなりました。彼女は星を見上げました。時々故郷が悲しくなりましたが幸せでした。魔法を学び、新しい人に出会い、マサチューセッツで大冒険をしていたのです。おしまいという感じですね。こんな感じの流れでした。そう、マサチューセッツってそう。I don't know why, but Massachusetts is harder to say in Japanese. マサチューセッツかマサチューセッツ Massachusetts. I can't even say it anymore. Massachusetts. ちょっとなんか上がり下がりが難しくなる。分かんなくなっちゃうの。Anyways, Massachusetts is hard to say in Japanese. It's hard in English too, but it's harder in Japanese, I feel like. 英語もそんなに簡単ではないけど、日本語だとめっちゃ言いにくくなる。ゲシュタルト崩壊しそう。多分マサチューセッツが一番言いにくいんじゃないかな。英語のアメリカの州の名前だと。I feel like it's probably the most complicated state. Yeah, like Mississippi is not bad. ミシシッピもそんなに、まあちょっと日本語だと言いにくいな。確かに英語のイントネーションにしたら言える。あ、本当に？マサチューセッツ。あ、違う。マサチューセッツでしょ英語だと。マサチューセッツ。でもなんか変だよね。イントネーションが。Anyways, that was it. ということで、そんな感じでした。はい。ということで、
今日の朝活リスニングはここら辺で終わりになります。This is all for today. So this week I'm taking a little bit of a break. But I will be posting some shorts and videos. 今週はね、ちょっと配信頻度ちょっと少なめでございます。でもね、はい、ショート投稿とか、動画の投稿もするし、金曜日です。違うわ。日本だったら土曜日か。土曜日の11時半から明言します。On Friday night, I will be having a member stream, so you'll still see me around. So, yeah, just taking a little break. I feel like I haven't had a weekend off in a while, so just wanted a little bit of time for myself. 週末に休んだ週がもう最近ここ数ヶ月なかったなと思ったからちょっとお休みの週末が欲しかったので今週お休みもします。And then I was gonna say something. なんか言おうとしたんだな忘れちゃった。なんだっけI was gonna say something, but I forgot. アーカイブスをぜひたくさん見てください。見切れてないのがあったらね、今のうちに見てくださいな。Wishing you a great big thank you. Thank you. Tomorrow I'm gonna go watch Kiki's Delivery Service in 4K. I'm excited. 明日のね、夜ね、魔女の宅急便 4K で見に行く。楽しみ。ちょっと前回のさ、もののけ姫見たからさ、ちょっと見に行けるうちに行こうと思って。明日しかないんだよ、行けるタイミングが。ジブリフェスみたいな映画やってんだけどさ、日本語、吹き替えじゃない日本語オリジナルでの公開日が明日しかないの。1週間もないんだよ、そのやってるのが。なんか普通にほんと4日間ぐらいしかなくて、4日3日とかしかなくて、そのうちの半分以上が吹き替え版で、日本語版で見れるのがなんか1日しかないから、ちょっとそう明日見に行きます。Yeah, Ghibli Fest, it's nice that they're doing it, but like they only have like it's not even a whole week. It's only like a couple of days, and on over half of the days it's all dubs. And there's only like one, or maybe it might have been two. I thought it was one, but like there's only like very few limited days where you can watch it with the original voice acting, and like there's no way in hell I'm gonna watch it in dubs. So yeah, I gotta watch it tomorrow. そう確かにのぴんも魔女だからね、ちょっと見に行きますわ。久しぶりに見るわ。いやー So yes. So yeah, yesterday's shorts, it might be because I posted it like a weird time, but it's doing so freaking bad. So if you haven't watched it already, please do watch it and give it a like and share and leave a comment if you can. I would greatly appreciate it. 昨日あげたショートさ、土日はさ、なんかお昼にやるのがいいですって運営さんに聞いたからやってみたらさ、今まであげたショートの中で今までっていうかここ1年に上げたショートの中で過去最悪の伸び具合なので、ぜひね見てない方いたら見てほしいです。見て高評価と共有とコメントもできたらしてほしいです。ぜひ最悪すぎる超再生数いかなさすぎてるひどすぎるやっと1000切ったぐらい1000やっと切ったぐらいなんだよ。だからぜひね見てない方いたらいっぱい見といてください。お願いします。 I know, I'm so sad Do people not like gummy eggs? Is that it? I don't know. There's a lot of things, but yeah, anyways. グミエッグみんな嫌いな。チョコエッグじゃないと嫌なみんな。グミエッグ反対派か？グミエッグアンチか？グミエッグも可愛いだろanyways っていう感じなのでぜひね見てください。見てない動画とかあったら。I really thought the whole egg was made of gummy. That would have been interesting, but also that would be kind of disgusting to eat. Like, I don't hate gummies, but I don't want to eat like a block of gummies, you know? Anyways. はい、ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。グミの方が食べたい？I know it's all the
the chocolate egg and tea's fault. レーズできる人いるかな？ Let's see it. Let's see if anyone is streaming right now. ふむふむふむ。ふむふむふむ。ふむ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 。Oh, I wanna see if she's still streaming. 久しぶりに見る人いるな。まだ配信してるかな？あ、全然まだ続けるだろ、これ。Okay, let's go raid! 音角るきちゃん。I haven't seen her in a while, but I love her singing. She's also a very, very nice, sweet girl. She is bilingual in Japanese and Korean. I think she can understand a little bit of English too. V 所属の音角るきちゃんレイドしたいと思います。朝ラジオ歌ワークしてるのですっごいとってもお歌が上手な、日本語と韓国語が喋れるバイリンガルさんで、英語も多少多分理解できるんじゃないかな。なのでぜひね、皆さんご挨拶しに行きましょう。元気に歌ってるので。Alright. Then, as always, thank you so much for watching. If you haven't already, please do like and subscribe. まだしてない方いたらぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ということで、Never mind. 大丈夫。I'm okay. やっぱり大丈夫。Okay. Alright. じゃあ、面言配信、メンバーさん面言配信でお会いしましょう。他のみんな、ぜひいっぱい動画と配信アーカイブ見といてください。お願いします。Have a magical rest of your day, and I will see you guys next stream. おつのびでした。ありがとね。バイバイ。